P spokesperson atum media along vanglo. Non malom chehangjo. Labangso a-viral aphuthak. Dei. Kachoklem abang ke komatlo ne sitame ilitum labangso a-video pen non malom ke ilitum abangsi ako hu chodut asonsi chemandetlo. Je kechokche aphan kipudun ba kechokche apot lason kechokchedetlo. Lasi nanglitum labangso aphan action enai pu kipu. Dei, APHLC a-president aphan alanglitum abang ke ako ulta si kebok chu. Laso alam la. Lasi alanglitum a-slogan ke kopilo? BJP atum ke. Beti Padhao, Beti Bachao mati dei. Tangte Beti Padhao, Beti Bachao te bachao pu adim ke non abang ke areng aisi si ne yong chiklang tang. Tangte lake alangtum slogan. Alangtum aphan koi ke pulo tangte komat aphansi koi nang. Alangtum aphan jongsi pupe pulote komat aphansi pulang. Non ke karuling pulo tangte alangtum si chari chalonglo council ta. Alangtum chari chalonglo, alangtum responsible lo. Lapen alangli Sarthe Kramsa dak mention pon, lake Doboka Amiya. Dei, chinine pu ta pu ako alanglitum ke Doboka Amiya pu ta amen enpon chudet kedam. Tangte alanglitum chini pame, ahem ri ta chini pame pu tangte alangtum si ketoi ason mandetlo. Non alangli ta pi apotsi ingsamri lo alangtum. Asiti organization, asiti a-political party atum ta responsible do. Each and every person ta responsible do pu alanglitum pule he. Kaheno dak aphan ke kangsai aphan ke responsible do, kelangni aphan ke responsible do pusi alangtum jongpon mati. Laso ateng pu tangte la APHLC atum media along aphrang kopi apotsi alangtum ingsamrilo. Kopi apotsi alangtum nep thedetlo. Tangte kenep nai komatlo. Action kenai komatlo. Council along responsible komatlo. Law and order along responsible komatlo alangtum. Lahai chimot thanai ke. Alangtum ke ladak political ale chu-endet pusi alangtum ke jongpon mati. Dak ke political alam kali. Nelitum jongsi dak rat nangcharilo, nelitum jongsi council nangcharilo tangte nelitum mata nangtongprongpo. Nelitum jongsi chari thekthedetlo tangte. APHLC atum tangte lake APHLC manjongpo. Sita non karuling komatlo. Alanglitum slogan ateng pen non kopilo kachiplang. Alanglitum slogan ateng pen non ke kopilo ulta. Beti Padhao, Beti Bachao pu adim ke jo. Nang ke areng aisi aisi si ekdom. Non ma ke arleng atum ta la-an chiplang hai-etlo. Tangte BJP sorkar vangve aphrang lason nangchiplang hai ma? Non BJP sorkar vangdet ke jo, media along chevang thu alangtum masi, ako ulta si non ma ke ale chu-endet pu. Ale ke alangtum si chu-enlo. Ale ke BJP atum si kachu-enlo lake. Tangte Bongo Sena, Bongo Sena pu, netum kipu ke pilo, APHLC ahoklo. J I Kathar sir alangli pulo Bongo Sena. Bongo Sena ke dovek mati, ma ave ma alangtum. Dak ke foundation day ke palon ta betai ko-an alangtum palon-etlo Rongkut along. Uttar Borbil along. Tangte lahai apot nanglo Bongo Sena ave ma. Lahai abang kepangreng komatlo. Karbi akhei aphan mek langno no langno pen chenglok. Akaprek nangkeber thip ke haidet komat ajakong lo. Konat pen ajakong lo. Pulo tangte lake BJP sorkar pen ajakong. RSS pen ajakong si alangtum. RSS a-background pen ajoine si latum la-an nangchiplang haidet. BJP ajoine si pinansi la-an nangchiplang haidet. Tangte laso chiplang haidet tangte alangtum kopi apotlo chetherak haidet ke. Ako ulta kopi apotlo ke. Mesenlo pute, mesenlo action enpo. Alangtum alam kani kalilo dak ke. Bahan ke koi bahan reply kalilo. Reply aphrang si alangtum nep nangpo ke latum. Sarthe Kramsa dak jongpon mati di, Doboka si Amiya pu mati. Doboka Amiya pu chinilo te pi apotlo te langding ke. Komane Karbi nangli neli jongsi choklem ma. Nungve sita ingthang thai ri to nangnep-etpo ke. Di? Nangnep-et si jail nangthap-etpo ke. Sita pini arnisi. Bang aso kechoklem ke pini arnisi. Pilo action enthek ke. Arleng atum kipudun je nep nangji, chokche aphan sai nangji pu aphan si ako ulta non ma ke. J I Kathar chokche pu pu pu. Laso alam ke kosonlo. Karbi aphan chai un. Sita bang aso aphan kopi apotlo chai-edet ke. Ruling sorkar atum pi apotlo chai-edet ke. Jongsi ruling sorkar atum chohai-e klem thai he klem-ethe pute chirijan noi. Council pini mara chipri dak noi. Thekthe te APHLC aphan nangparuling utok. Jongsi nanglitum ap-e putangte, nanglitum asitin asitin along ta katherak dun nang. Dei, longle alam kelong ta ha remdundet. Mek langno no langno along ta ha remdundet. Ason ason along ta ha haidunde putangte, nanglitum jongsi kami ahemot ave putangte, a-capacity ave putangte, ajakong ave putangte, nangtum chirijan hadian nai. Non theklong bo Delhi ke. Delhi abang ke non ta chirijan lo regional party atum abang ke. Alangtum kemang ateng mai chokche apot. Pini arnisi ladak Karbi Anglong chirijan hai ma alangtum. Lasi Beti Padhao Beti Bachao pu slogan ateng pen pini arnisi ke abang ke alangtum chetherak nangji. Kachetherak kali tangte alangtum abang ke ako daksi ale kachinthu ulta. APHLC atum ke pulo ahok lo, J I Kathar sir pulo. Je kechokche aphan ke ingsai nangji, nep nangji. Ruling sorkar atum pi apotsi lang dei. Athe law and order ke alangtum si dolo. Kenep nangji ajakong alangtum si toi nangji. Pi apotlo te alangtum non ta klem theret. Lake chetherak nangji pulo. Non abang ke chokchedetlo, pinremlo pusi alangtum kipu. Betai betai Bongo Sena pu kipu ke chokche. Betai betai RSS amen ke-en pu chokche. La kechokche pu kipu atum si RSS lo pusi jongpon nangkok pu nelitum ke. La kechokche Bongo Sena pu nangpudet abang putangte lake Bongo Sena amonit pusi pu nangkokpo. Athe ilitum ke Bongo Sena aphan ning dokde, Bongo Sena kali pusi ilitum ke chikong kedetlo mati. Tangte alangtum hangtum kerapdun putangte kalanglo. Non ta kalang pinaklo jo. Lasi alanglitum laso ateng pen non amar prapjin pen ingnang serak nangpaklang nangpo rat aphan. Kali putangte nangtum BJP asorkar pen chiriyan lamo pusi nelitum APHLC Dhansiri aro pen jasemet pini alangtum pherangke amei kephap Salwar Bey, Sarthe Kramsa lapen ke Laichani Engleng atum aphan jasemet lamvoi kipi nangtum media hoi pen. Nangtum jongsi thekthe pote laso akam amei chiriyan. Lapen Chomang Kro, dei. Laichani Engleng lo, Salwar Bey lo, Chomang Kro lo, Sarthe Kramsa. Nanglitum pini media kevang pen ajoine si nelitum ta pini puthot nangtum lamvoi. Nanglitum ASDC along ta pavir kangdet si non BJP along ta vang. BJP along kevang ta nangtum kopilo la. Kete. Lasi dak kevang abang ke Karbipi aphan kepavir, Karbipi aphan lason angthek nangpaklang rong lo si nelitum nangpok. Nangsong non, nesong non, ningjir non, nanglingjir non lake. Kechokche aphan te nelitum sai nangkok. Komane a-Karbipo aphan nepamche, komane a-Karbipo aphan doiram rokrok. Ba komane methang monit aphan ke ingchek haidet pu chokche. Bang aso chokche te bangso aphan pu hai nangji ke. Pini arnisi Diphu bojar along komane bangso aphan kopine chopudun do ma? Latum ave ke. Diphu abojar along matai ilitum aphan ansi itum aphan cholangkok. Ajar asai longle kan tame iphan adim pepe. Lapu tangte chetherak tha. Konat lote jak. Lale, lasi sodak pen nangtum aphan labangso pinremlo, isi lapen isi dolang. BJP atum non malom membership ke drive. Komane chechini amonit aphan mobile number longloklo, drive detlo, laphan ke membership pondetlo. Lake chokche. Lake chokche, lake nanglitum ke kachonghulo. Bang aning kehang, aning kehang lapen aning rengmesen pen akidun abang pulote tok pajun nang. Sitame komane itum ke jongsi aning hanghe pen membership en aning hanghe aphan ke ponbor-i vre mobile number chini chot amat. Alaphan ta thapon thot abang ke lake chokche lake. Lake ali cho nangne, mobile number pen ali cho nangne lake. Lalo. Lasi lason ni aphuthak neli jasemet pinremlo BJP sorkar atum aphan lapen betai betai, betai betai APHLC a president Sir J I Kathar IAS retire aphan lason apinrem akeng atum chechakche. Lapen Karbi akhei, Inglong aso akhei atum an chingrup tasi labangso ke nelitum jasemet mo ke kasiksak dokok tahai. Laso betai betai abang putangte. Laso kasiksak ahut nangtum adai chi-en nangji. Karbi akhei aphan chai-un chot.